Nah hinaholongan damang dainang begiota mahatani debata di parminggota di bagasa tikion alani jumolo mahita martangiang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti mangarajaya hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Nunga mangarade roha doho pikiran nami lau atoa doho pakulingamu marehite hatami ali jahuba debata ama anak doho todi porbadia. Atong tung takasma lehonomu roha dohot pangatusion natorang dihami asa huboto hami dia dona ni halomohon ni roham na naing si hanguluhonon nami hatamido na hanguluan nami jala ido natakas natuk manogu-nogu roha doho pikiran nami laho marpangalaho naho bartulomo ni roham atong to di porbadia ma manuturi roha doho pikiran nami asa marpangatusio kami jala di lehon bisuk dohot gugu dihami laho mangula dohot makanguluhosa pakulingi mahami ale Jahoba nungarade hami tu mangihosa di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Debata mangatoi dohot memakulingi hita di parminggota di bagasa tikion begiota hatana sian datar surat di Injil Lukas di bidutolu ayat sada sahatu ayat onom. Injil Lukas bidutolu ayat sada sahatu ayat onom tatangi homa sonon padok nadisi. Pasal 15 tahun hina raja honni Kaisar Tiberius uju Pontius Pilatus uju Pontius Latus manggonggomi luat Judea ditikini aka raja naopaton si Herodes di luat Galilea si Filipus donganna saama di luat Iturea dohot Trakonitis si Lisanias di luat Abilene uju si Hanas dohot Kayapas si Tuan Malim Roma hatani debatatu si Johannes anak ni si Sakarias di halongonan. Gabe ditopot iba nama sadok luat humaliang batang aik Jordan di jamita homa padidion hamu baun niroha laho pasesahon dosa. Hobartu natar surat di buku parjamitaon ni panurang Jesaya. Suara na maju-jauh di halongonan pature hamu ma dalat dituhani. Pahorno pamuma si dalananna ikong gohat do nasaru raja lah si parejeto do nasa dolok do hot betul-betul si patigoro do nabekuk jala si padus doson na marbuki-buki jala idaun ni nasa daging do haluaun na sian debata ido sahatna. Salam. Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hata haha anggi na pinaribut oras ma dihita saluhutna. Sidok mau liate mahita tu debata siala denggan di basana na satotong madongan di dohot mangasi hita. Para hatopot ma di bagasang ngulung molo majalo hahi paso dohot hamonangako rasi rasa satro di bagasa tikion dokma ala ni hagugo dohwaso ni debatadoi na ditupakon tuau nimuma di bagasa kaporsiaon akadamang do dena ahido sitong na debatado na mangalehong gugu debatado na mangaleho kamonangan ido benatar bulusita saluhutna akaragam ni akana masa di pardalanan ni ngulutai. Amin. Sidok mau liate hita ay tongon ma di bagasa tikion padonganion dohot panugu-nugun ni debata bui hita masuk tu minggu na paduahon di tahun baru huria manang na ginuaran minggu apen na paduahon totu debata na mangalehot dohot na pangasangahon debata na patalupok kita asa bongot kita di minggu apen na paduahon ni akadamang minggu apen na paduahon paingotok kita do akadamang dohot denang pabuah ikot takas panomu-nomur doho pangaradiota laho majalo tuhata di bagasan nguluta. Ai apen siap bahasa Latin nama dok apentus. Apentus nomor lapatan dari kedatangan. Kedatangan ni siap kedamang dok denang kedatangan punya dua arti. Kedatangan ni tuhata Yesus Kristus. Di mana yang pertama kedatangannya ke dalam dunia ini dia lahir sebagai bayi, sebagai manusia dan lahir di kandang domba. Dan dia punya misi, tugas dan tujuan yang dari Bapa di surga untuk menyelamatkan dan menebus umat manusia. Asa harorona kedatangannya lahir sebagai manusia di kandang domba sebagai bayi
yang adalah untuk membawa keselamatan melalui pengampunan dan penebusan melalui kematiannya. Mate ibana tersilang jala dikubur menaik tu banua gijang dung hehe bana di hari patuluhoni. Ido kedatangan na parjolo akadamang doh dena jala tusi marpardemo tusi manaili mahita marningo mahita di hari hatu tubunai. Ido apen berarti manomu-nomu kedatangannya. Di partikian nuaingon manaili hita marningot kita di hari hatu tubunai, dan ini akan kita rayakan. Odo naik pesta honotta di Natal nanai si ulah honotai. Laos akadamang do deneng di partikian nuaingon. Makna kedua atas kedatangan Tuhan adalah di apen itu berarti manomu-nomu menyongsong kedatangan Tuhan pada zaman parusia. Kedatangannya yang kedua kali. Pada hari eskaton, pada hari yang terakhir. Dia datang sebagai Tuhan yang sungguh penuh dengan kemuliaan. Roh ibana sebagai raja, lau manguhumi porotibion, lau mabuah kanguluan, sisa leling-lelingna tuaka na porsea di ibana. Jadi, dangbe na lau menderita ibana, dangbe na lau tersilang ibana, alai roh ibana na padua halihon, lau mabuan haluau do hanguluani, lau pasahato tuppal hanguluan itaka na satia marhapor seaun tu ibana. Alani penyongsongan manatap tujolo menyongsong ke depan akan kedatangan Tuhan. Inilah apen kita pada saat ini. Alani tung takas do ahado si patu pauta. Ahado si paradeota di dalam penyongsongan kita, di dalam memperingati baik kelahirannya, manaili tupuri hita, sekaligus juga menyongsong kedatangannya yang kedua kali. Ahado si paradeota di dok tema di mingguta di bagasa tikona kadamang dok denang, bertobatlah, persiapkanlah jalan bagi Tuhan dalam kedatangannya, baik sebagai memperingati kita akan kelahirannya, baik juga menyongsong akan kedatangannya yang kedua kali. Yang kita persiapkan adalah pertobatan dan persiapan untuk jalan bagi Tuhan. Dan inilah tema minggu kita. Alani pauba maroham jala paradema dalan di Tuhani. Aina Roma ibana jala raya honot tama marhite-hite perayaan Natal. Aina Roma ibana ai songsongot tama ibana marhite-hite harorona napa dua halihon. Alani parade maroham. Alani na di apet tau na kamang do denang di paingot kita si paradeota bukanlah ya aksesoris yang berlebihan dari Natal. Bukanlah terlalu fokus dengan kepanitiaan. Ya, bukanlah hal-hal yang lahiriah, ya. Yang harus kita persiapkan, karena tentunya jika hati kita sudah persiapkan, maka untuk perayaan Natal juga pasti itu sudah otomatis kita persiapan dengan mata. Jika hati kita sudah persiapkan, maka otomatis kedatangan Tuhan yang kedua kali juga sudah harus kita persiapan. Jadi jangan terbalik. Karena orang mempersiapkan kepanitiaannya yang begitu kuat, aksesoris Natal, ya, kemudian hidangan-hidangan Natal yang dipersiapkan, kemudian biaya-biaya untuk Natal yang dipersiapkan, Bapak Saku, belum tentu hatinya juga dipersiapkan. Tapi kalau sudah hati dipersiapkan, maka otomatis hal itu juga pasti dia pikirkan. Amin. Alanya kadamang dohodin yang nama saholongan kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Bertobatlah, pauba maroham jala parade madala di Tuhani. Ido nani suarahon ni sada tokoh na patujolo na ni paborohat ni debata marhite-hite diri ni si Johannes. Ada orang soro Yesus Kristus sih di hatu tubuh na itu hasyanganon, ya. Ada orang setubuh mana di barani pinahan di Bethlehem ro tu hasyanganon nunga jumolo di patu begehon marhite suruh-suruan nei nama dapoton sada keluarga nama keluarga ni si Sakarias si Elisabeth di dok nekot tumubuhon anak mai bana si Johannes jala ima na patu jolo ni si paluainin asa kadamang do na suara ni si Johannes na tinubuhon ni si Elisabeth nagabe patujolo di bayad debata laho mengukap dalan di Yesus Kristus nanang sorangi ido nama suarahon
pertobatan dohot habu bau ni roha jala ibana do napatu pahun padidion di topini batang air Jordan. Dikutip Injil Lukas songonna ni hatahonna naung sinurirakon nyaka panurirang. Terumbo bima panurirang Jesaya naung takas ma suara honi di suara kenabiannya di bidu 40 takas doi mulai san ayat 1 ayat 5 di suarahon. Nunga dong baga-bagai, nunga dong dilubahon. Nama dok ikonggohat do nasarura. Ido suara na jojo di halongonani. Jalatung takas ikon si parejeton nasa kaduluk dohot butul-butul. Si pati goro do nabikuk jala si pados doson na marbuki-buki. Suara na jauh-jauh di halongonan. Asa suaranya si Jesaya dalam konteks orang Israel dalam pembuangan di Babel ketika itu. Memberitakan ada penghiburan bahwa mereka akan keluar dari sana. Jala hamu roha pertobatan harus mereka nyatakan. Lalu Yohanes Bapak Ibu Saku menyuarakan itu untuk penyambutan Kristus si palua si pangolu jala si lehon haluaun. Alani tung takas do di padasip jala di paapit tuhut di pamomos suara nah ni guriton ni si Jesayai di suara si Yohanes si jala tung takas marhite Injil Lukas diulangi musik. Asa benang merah ni pada narubii takas doi martomu dihadirion ni Yesus Kristus. Namanggohi nubuatan doh panurirangoni naung sinurirakon ni aka panurirangi digohi di bagasa dirina jalatung takas doi nuaing alanunga jonok haroroni si paluai di suarahon si Yohanes si sebagai perintis sebagai patujulu ni si paluai. Alanitung takas akadamang doh denang dibuhai Injil Lukas sian bidutolu sian ayat sada nungatung takas dakolan marpardomuan nasin warahon ni si Jesaya di pada narobi asa di padomu benang merahi alai asa haru lemdasip jala di bagasan pangatusio doha porsiau kita bahwa ini benar-benar terjadi bukan hanya dalam sejarah orang Israel tapi benar-benar dalam sejarah dunia juga ini menjadi fakta sejarah. Makanya Bapak Ibu Saudara-saudara begitu indah Injil Lukas madbaen mangguriton. Dinaroi suarai, dinani lubahon nei suara taringot tu. Hamubaon ni rohai, na roha tani debata tu si Yohanes didok uju. Hata uju berarti adong hatinya manang partikian. Dan itu artinya benar-benar ada dalam fakta dan sejarah. Terutama Bapak Saku ketika Injil Lukas memuat di dok pasal 15 tahun hina raja ni Kaisar Tiberius. Mulai taringoti Kaisar Tiberius, mulai taringoti Pontius Latus, mulai ditaringoti si Herodes, mulai taringoti si Filipus, mulai taringoti nang si Lisanias. Aka raja aka panggonggomi dohi di hati hai kaisar do raja aka panggonggomi ka gubernur di bawah naungan ni kaisar Rom. Itu artinya Bapak Ibu Saku molo ditaringoti bahwa apa yang terjadi diceritakan dalam Alkitab ini benar-benar fakta dan sejarah yang bisa dibuktikan dalam sejarah dunia ini. Ini Bapak Ibu Saku. Jadi dang fiktif. Jadi dan legenda songoni namasa bukan, tapi bisa digali dan benar-benar orang-orang ini pernah hidup benedok manggonggomi di Portibion di Kekaisaran Roma. Masing-masing dengan daerahnya diceritakan di sana. Di dia do si Lisaniasi di dok di Luat Abilene, di dia do si Filipusi di dok di Uturea, di dia do si Herodisi di dok di Galilea. Di dia do si Pontius Latus di do manggonggomi di luar Judea. Sementara Tiberius di do Kaisar na tungtakas marharajaun di bawah pimpinan daripada Kaisar Rom. Alanya kedamang doho deinang barita taringo tu
seputar kelahiran Kristus benar-benar ada dalam sejarah. Benar-benar ada dalam fakta sejarah. Apalagi Muse di ayat 2. Dakola di fakta sejarah secara politis. Di panggang gomion ya ke raja-raja. Alai doho donang di parugamoon. Bisa dibuktikan dan bisa digali kebenarannya Bapak Ibu Saku. Asadang adong dalam dihitam adok meragukan. Adong doi manang dang. Ayat di ayat 2. Di hati manang uju malim hannas dohot malim kayapas. Di parugamoon nasida magabe malim di hati hai. Asata boto ati akadamang dohot denang apalagi mulai dok malim hannas tortaingok dorai. Ini malim yang betul-betul yang pro pemerintah karena pemerintah ya yang mengangkatnya. Jadi dua malimi di hati hai malim hannas dohot kayapas. Benar-benar sejarah seputar kelahiran Kristus itu. Ada dalam fakta yang bisa dibuktikan. Jadi bukan fiktif. Alani dua kadamang dohot denang, masai uli masai denggan, di Injil Lukason, diangkat nasi warahon ni si Jesaya di bid 20. Di eneti na pinutihan ni si Yohanes. Nama maritahon, barita na pinasaha ni debata, uju di halongonan ni bana, di dok, suara na uju di halongonan, wasek ko di halongonan nati akadamang dohot denang. Tengok do di hati hai bangsa Israel nungapai memahun Mesias. Mereka melakukan banyak hal, melakukan askese, melakukan meditasi, lalu mengasingkan diri, bahkan molotabereng so naik kumrani, bahwa mereka sudah mencoba di sana untuk menyendiri, menggali firman Tuhan dan untuk lebih dalam mengenai aturan-aturan daripada kitab Musa. Asa molo di halongona di suarani jol mainu ngagudang di ido banatorop di hati di suara hosi Yohanes barita hamu bau nirohai. Dido ibana asa tuntakas ikonggohat dona saruran. Iko parejeto donasa betul-betul dohot nasa doluk. Jala si patigoro dona bukuk, jala si padus doson na marbuki-buki. Ini adalah suara yang dinyaringkan oleh Yohanes. Jala totu marpardomua doi tuhamu baun niroha. Dan soal dalam secara fisikate. Ego barat doi, mulai dok gohan nasarura, jala si parejeto dodolo dohot betul-betul, dot aka iko sipati goro naka nabe kuknin go barat doi ngulu ni jolmai taringo tu aka parrohaon tu aka pabahenan tu aka pangalahon tu aka kesombongan namasa di hati hai tu aka gijang ni roha tu aka elak dohok late asa parulad do nanai si taringo tanna disih asa tuntakas do hamu bau nirohai songon na sinuarahon ni si Jesayai marhite-hite di konteksna jala si Yohanes totong mangutipi asa tuntakas do hamu bau niroha songon odola dohot tema ni mingguton pau bahor roha bertobatlah karena soal hati soal hidup itulah yang akan kita persiapkan di dalam menyongsong kedatangan Tuhan. Baik itu dalam memperingati kelahirannya dan juga dalam menyongsong kedatangannya sebagai Raja yang penuh dengan kemuliaan. Soal hati, soal hidup, soal sikap, dan soal perilaku. Ini Bapak Ibu Saku yang terkasih. Suku-suku nuaing molodok bertobatlah. Itorlau dora roha ta'ah. Na'au nama yang nau jahat. Bertobat sian nama bunuh dua nuaing, bertobat sian na mangalaku dua nuaing, bertobat sian na margabus dua nuaing, bertobat sian na mangulahon hasogiro dua nuaing, idorai bagas teh. Ya untuk bagi orang yang sensitif Bapak Ibu Saku, ya baik. Dia melihat itu. Alai adong duneng jol madang peduli di suara soal pertobatan. Ayo rohana bertobat
Sia dosa ni na enyang do di mana dosai. Sopola sugir rohana, sopola muru kibana, sopola ci rohana mulai dok. Bertobatlah kawan. Bertobatlah kawan. Saya unang mardosa ho mulai. Dong pola sugur rohana si mulai. Muba maho unang si mardosa mulai dang pala ci rohana di si. Ukacik do rohana mulai dok dang maradat. Uborak do di mana teh? Uborak do di mana dipikiri ada ti mulai dok dang maradat di mana itor sasongonna har do emosina. Alang gurang do alani gurang do naing manang gurang do zolmon naing ya. Ukacik rohana ya molo di dok dang maradat daripada mulai dok mardosa. Niang do rohana mulai dok dosai. Alanya kedamang do dedang do pertobatan dari dosa ini yang diinginkan. Pertobatan hati kita. Karena pertobatan itu berarti membuka diri, membiarkan Yesus, menyambut Tuhan, berotoritas sepenuhnya, mengendalikan dan mengambil alih hidup kita. Lalu Dia yang berkuasa sepenuhnya. Dak kita mengarajai diri tobe. Jaladang seguru digiot ni rohat tabe anggo pangalaho do pabahenata alai Tuhan yang memerintah. Karena bertobat berarti meninggalkan kejahatan, manusia lama, dan mengikut Yesus. Dan percaya sepenuhnya kepada Kristus. Alani akadamang dohot denang pertobatan. Ini yang harus kita persepkan. Karena pertobatan hamu baun niroha, itu pintu awal. Inilah gerbang. Jadi pertobatan bukan atau belum menjadi tujuan ya. Pertobatan itu bukan menjadi tujuan atau belum menjadi tujuan. Tapi masih pintu awal, pintu gerbang untuk menyambut dan menerima Kristus. Sehingga kita boleh dikendalikan dan dikuasai oleh Kristus. Alanya kedamang dohot denang, orang yang mau bertobat, maka dia akan menerima pengampunan. Pengampunan berarti awal untuk menerima berkat-berkat Tuhan, menerima keselamatan. Alani doa kedamang dohot denang, pertobatan dohot hamu baun niroha. Hamu baun niroha di dohot nakinani tabereng di si nungatung takas. Akaroha namar betul-betul, akaroha na bekuk, akaroha na takas. Na marpangalahohon late ela teal dohot akahosom songoni dohot nang gijang niroha. Na sotuk doi pakiota ala iko paholangot tama dirita siya ni. Ay hala aka na olo paholako dirina siya ragamnya kapangalaho si songoni. Didok akadamang dohot denang ido natuk mangida haluaon dohot hangoluan. Ido bana didok di ayat onomi idaon ni nasa daging do haluaon na sian debata. Ini yang telah Tuhan rancang ketika kita sudah meninggalkan itu. Alani apen na paduahon di bagasa tikon pangatoyo do pamakulingon di debata. Mari kita bertobat. Mari kita meninggalkan perilaku kedagingan yang jahat, yang tidak berkenan kepada Tuhan. Lalu kita datang kepada Tuhan dan sambutlah Dia. Asatung takas ukap maroham, ukap mananggolum, jakom maibana, ido dalan nanaik sidalanan di Tuhani. Di sido si paradiota, asatung takas Tuhan namar huraja di bagasan ngoluta. Mari tinggalkan segala kejahatan, segala perbuatan-perbuatan daging yang tidak seturut dengan yang dikehendaki oleh Allah. Akan aniha suguhun di dewata tapaholang mei sian nasa nguluta. Ai ido hataridaan naradehita majako doho majalo harorona. Jala ido dalan nanaing takasi persiaponota. Songo si Johannes nama suaraun hamu bau nirohai. Songo ni mana kita nang tu akan humaliang pe. Tabuat sa sorahum mahamu bau nirohai. Songo si Johannes nama dok gabe sukap dalan. Songon ulau ni si Johannes gabe patujulu. Songo ni mana kita di bagasang luta. Radi mahita sukap dalan dituhani lau marhuraja jalan marhuaso di bagasang luta. Unang magabe
siap pangabati hita dia kadongan lau majalo haluaon. Unang gabe partutuha kita, unang gabe hita na menghalangi jolma laho majako doho majalo Jesus Kristus tu hatai. Alai sukap dalam ni Tuhani maho, jala sukap dalam ni jolmai ma pajupang doho Tuhani. Songos si Johannes na paradehon dalam di Tuhani, napa ngasuarahon hamu bau niroha sia jolmai asa pajupang jolmai doho debata. Taruli do si Johannes dakolan napa tuduhon ibana dakolan nama suarahon hamu bau niroha doho lau majakon Yesusi. Alai dung ro Yesusi tutudo diukap ibana pajupang di sungai Jordani di do ibana odo biru-biru ni debata napa saihon saluhut na dosa ni portibionin. Dung di suarahon imana hamu bau nirohai di patupai ibana padidion hamu bau nirohai. Hatari daun ni haradion ni jolmai lau majakon do mauka Yesusi. Alai Ahmad di do ibana matung takas odo biru-biru ni debata na pasaihon salukna dosa ni portibionin. Dang au nang angguau mabuka talini kasut naipe dang talup nin. Asa dipateri do kerendahan hati. Di hati hajolmai mencari kesombongan, di hati hajolmai sibuk dengan aka gijang niroha ala yang gue mana di do ibana do dung pajupang doho Yesusi di do ibana do anggoau mabuka tali sipatu naipe dang talup nin anggoau aek do di honokku tuhamu ala yang gue ibana tod di porbadia donin di patarida hodo Jesus do naik komar sang ido HP ulaun nyaka na patujolo ido HP aka ulaun na pinatujolo ido HP ulaun nyaka na poso ni debata ikut Jesus do nanaing balga ikut Jesus do nanaing marsaka jale ko radido hita sebagai patujolo laho maswadahon dirita ai Tuhanido nanaing marsangam alania kadamang dohot denang nama saulong kita di apenon taparade rohata jala totong taswarahon haradion nyaka dongata tabuk kamadalan di Tuhani asa bongot ibana di bagasang uluta jala hitape tabuk kamadalan asa dohot nang akan humaliang pe ro madapoton Tuhani. Biarlah orang juga boleh berkata aku telah bertemu dengan Tuhan karena kita sudah boleh mempertemukan mereka lewat kesaksian kita, lewat kehidupan kita, lewat segala iman yang boleh kita saksikan kepada mereka. Pinuji madebata disudedengkan di basana naung paingotok kita lau paradeho diri paradeho nguluta laho manomu-nomu ibana laho majakon ibana di bagasan nguluta. Amin.